mayambu thoibi kaishamna taramna okjabaga loinana khurumjari ngasi su mahausago mayamgidamakta nungairaba phunga wari ama puduna laksari hauzik mayam punna wari asi taminarasi thaina mamangaida miram lendagi atiya yongna chatpa yaba kairak ama laisingna taibang migidamak sembinaba thaurang tawrami amadi laisingna su taibang misingda ayaba pirami adubu kairak aduna miram lendagi lairam len phauba karamna sagani haibadudi taibang mi amatana khanglamde malemgi mafam amadani maitraba kaubalam amada taibang mi khara atiya mathakta yengna nupa amana tokloda kairak si sargumsi nupa amana kari noi tawbe mitna lai uramdai sida toklasidi kari no dei tawbe nang suba ahang banusit marak sida karam maina kairak saga doino ne atiya bu karamna thong saga doribano laina sabiya bagi khudong sa pirakli maram khara pambai khara leibagi ni tawbi aikoina khangdabagi ni pambai thidabagi ni adugi luna thoklibani nupa ani dugi tungda nungsa yairaga phamba bokul kauba ahal nupa amana ngai kho amukta ingna ingbaga sing khara khumlo aigi mangda mai hogalo lairam len yongnaba sakadori kairak tugi maramda ai take kanana kairak tu saba ngamgani misak tu kadai da lei ai take maidu inakta thuna amukta hogalo yam ingi mikup kharagi matungni moi ahumda puna mai tekli chawbana bokulda khura mafamdo haibirak mido hekta lauragini khura bokulna chawbuga munalgada ngai khodaibo khut phawba saji khuse sagatna naba mairaksida amukta humjingi munalna khura laina haribasi pambai leibagini kairak saba ngamba pambai ama leibagini lairam len tamna kairak saw thong saw haribasi pambai lei ai hagi noyani ne munna amukta taw chingdung kauba surung ama leibani surung aduda hingsabi ama leibani hingsabi duna kairaksi saba ngamgani maramdi laisingna khangninglibasi taibang mi ase kayamna khanglabagi kaya yamna singlabagi matik mathongna kaya yamna leirabagi haibado madu khaktani adu oiba tarabadi taibang mi aikhoigisu tawba ngamba utpa tabani munalna khura aidi laiga bu sokna samnani hairabadi hingsabido kaururege sini adu khura miroldi ngangbana tro hingsabidu bo chawbana kari noi taw khura ga sakhang mai khangnaradi hingsabido mirol nganglamgani kaino hei mi sabi hingsabini noi anina changlubu yaba nate ai wa haige taw awanglomda lokthang pung kauba khulama leibani khulladуда chalamba kauba naha amasu leibani noi ani naha ado amukta unaruso ipu bogulna tharakpane hayo munalna yam harauna hoi chak cha thosa lage chak to lambida aphang saraga chalo numin humni marini gi lamsang ni bo chawbana khura aidi hekta siradabani aduga marak to pothage ibo nangi dudi thebaga thenguga lamjal tanabagi warido mansilakadori chana dum pothaw nong mahukre moi anidu mafam amada lambigi mayayda phamlaga chawbana itawbi chatpa suware phamba suware ola salasira munalna tungba yaba kainomta ladi phadoni itaw ada sanani lere tu ada hoine sanini tawbi ibani amum pharga tunga chalasi oi tawbi ngai khone sangi mana oirapna nupa masu lepagum tawdro hoini tawbi masa ma usu phana urine khura bokun haibana hadu kaurubagi muhut masiki nupa si hoina bukibana phadoira aduna pharjai tawbi pharni tawbi nupa sigi manakta changusi chasi habi yadragana sanani sipiyo lamsang zakadamani chatpa warena hekta haijasi hoi taw wahi wata bhajarabadi thawai phauba katlen hairakadorine kanade changchinsi
Moi anidu nupa nahadu manakta changlai nahadusu sangi thauri kinaba usuktu makhutki kinna thomlaga yungli. Munalna Itaubi kawgadabu kirida kutumsina uchuksibu thomaga yungi haywani. Kiganu itaw kidaba sagadabani. Ibungo Saloiba Mai paksanadu phamna usuktuda kinna thomna chawbada. Kari tawri halani. Munalna kukumsidi ki daw. Ay wari sagi daw. Ibungogi tabak amaka ibungogi sananisi waizaba yagadro. Lamsang chatpagi wabana suloire. Chatkadabasu yang wali. Numit nini humni wali. Ahalanina karamba sansing puningi apamba khalo. Moi anidu san anidu yenglaga. Munalna ibungo sandi ani khaktani. Ahal sanduda khutna mukta hana thengbiu. Munaldu manakta lepliba sanduda khutna thengbaga makhal makha kayagi masuna leitengba sancha masani mathang thoklei. Munalga chawbaga du ngakpana loikre mai paksana na moi anida. Ahal sansingse apa makhalag pubikro. Munalna is angakpani ibungogi mitrangsi makhal mathelgi masu singsina sansingsidi leirangakta malene. Mitrang tawribase ainante sanani sinani apama singkhanbiru aduga adongi panthumpham tana sanani sida tonglaga chatbiru. Moi anidu masamu phaba masu khwaidagi phajaba sanjaw ani khallaga chalamagi khultamna lakli. Makhoi anidu sanani de tongbadagi aram khawrang phaw khijre. Munalga sawbagadu chalamagi khunjilda sanmathakta tonglaga munalna kari nuitaw numin humni chupna sansi tonglaga lakbabu aram khawrangba amata phawdi wani. Chakhawse chaka pikthana sabagi mongni puksina thallibasisu. Munaldu haifai kasu mikhegali. Is manam sidi sareng thongbagi manam lai dei tawbe. Ai suni tawbe sareng thongba manam na mini khut kase. Horen khong hangdokpada pukse amuk lamlakpra haibado yengasi. Ado khong hamningbusu phawdi ne koi tawbe. Moi anidu wasoi ngangnari angang nupi masa ma khuladudagi hameng sam hoiraga thoglei munalna. Itaubi angang sida chalamagi mayum hangsi. Bemo nang khura wam tangi sidam ta jangongni na angang du na munalda. Madiam sathi bani aduga mabuk syam phabani ngo tu ada hameng hoiraga thogle. Moi anidu chalambana lamna laklibadu di yengli. Chawbaga munalga du chalamba ubada ngakpa ma oire. Chalambadu maipaka masak chap manaramli chawbana. Is karino dei tawbe nahasina asuk thuna mayum dalaklamgani haibadi thajadeda. Angang duna sawbada is asidi tasaw chalamba ningo aduga saloibaduna tasaw maipakni ne. Munalna o phaibok oiba tai adudi moi anisi haibadi chalambaga maipakase. Angang duna munalda amu is maningo phaibok ningo he ahalani ai hammi hoi bachale ko. Munaga sawbagadu chalambagi manakta changlei. Chalambasu maipaka sak manabada natana sawong sada khonjel karimata khenade. Chalambasu hameng punabu usuktu kinjawduna dup surga yungli. Chawbana chalambada tapna. Ibungo taribra ibungo aikhoi ani khurabu kulna tharakpani do. Ibungo bu kawruchu haina numit marini chupna ibungogi nakta lakpani do. Kari karamba araiba thabak amamuk leire ha ahalani. Munalna kadaidagi nuda ibungo miramlendagi lairamlen tamna thong sabadubu karida laigadoribunone. Ihe wari sisu samlapna lithokre doi tawbe. Chawbana matam manghanjibado faribani kainoi tawbe. Chalambana matam manghanbase yamna phatte aduna hingsabidugi manakta chatnaba tawsi. Adubu aiga hingsabidu phunabadi noyani yengdaba yaroiko ahalani. Chawbaga munalgadu ingangakna chalamati yenglaga munalna ibungosu khura bukulgida chatpirurabra. Ipu bukuldi matamna purakadaba
ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯍꯜꯂꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯍꯜ ꯅꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯩ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯨꯅꯥꯜꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏ ꯑꯍꯜꯂꯅꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯊꯥꯎ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯖꯔꯛꯇꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯟ ꯂꯩꯗ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯨꯅꯥꯜꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯆꯥꯝꯃ ꯆꯅꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯅꯥꯜꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯍꯩ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤꯅꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯥꯡꯊꯥꯔꯣ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯡꯂꯛꯀꯦ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇꯅꯕ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯟ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯃꯗꯤ ꯉꯥꯅꯨꯔ ꯌꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯩꯇꯣꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯦ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒ ꯆꯥꯎꯕꯒꯗꯨ ꯒꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯦꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯃꯅꯝꯗꯨ ꯉꯥꯅꯨ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯕꯪ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯨꯅꯥꯜꯅ ꯏꯊꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯁꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯃꯛꯁꯨ ꯌꯥꯊꯛ ꯌꯥꯈꯥꯒꯤ ꯌꯥꯄꯪꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯁꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃ ꯐꯪꯏ ꯏꯇꯥꯎꯕꯤ ꯌꯥꯔꯛꯇ ꯃꯇꯣꯡ ꯆꯞꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯌꯥꯔꯛꯍꯟꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯁꯨꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯁꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯂꯥꯏꯃꯅꯥꯏ 1,000ꯃꯨꯛꯀ ꯋꯥꯇꯥꯅꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯥꯏꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯝꯕ ꯀꯇ ꯂꯥꯏꯁꯨꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯦ ꯇꯜꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯐꯪꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯂꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯀꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯍꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗꯀꯣ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯃꯅ ꯈꯝꯕꯜꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯦꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥ ꯃꯥꯟꯅꯖꯔꯒꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯤꯆꯠ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯄꯨꯜꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯗ ꯅꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯤꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯅꯕꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯂꯩꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯎꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯅꯩ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯧ ꯄꯣꯔꯧ ꯆꯥꯎꯒꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯀꯩꯔꯥꯛꯇꯣ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯆꯣ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯄꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯂꯥꯝꯕꯒ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒ ꯆꯥꯎꯕꯒꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯨ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒ ꯆꯥꯎꯕꯒꯗ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯦꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ
ꯀꯣꯁꯥꯏꯕꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒꯗꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯌꯩꯔꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯐꯅ ꯍꯧꯅꯗꯤ ꯀꯧꯕꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯝꯕꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯝꯑꯣ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤꯕꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯉꯪꯂꯒ ꯆꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯍꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯩꯕꯣꯛꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅꯒꯗꯤ ꯈꯤꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯁꯣꯔꯃꯅ ꯅꯝꯊꯤ ꯃꯤꯇꯣꯞꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯀꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯐꯨꯅꯁꯤꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯠꯄ ꯉꯝꯂꯒ ꯃꯉꯛꯇ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒꯗ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯈꯤꯒꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯔꯨꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯥꯖꯧ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗ ꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯊꯨꯅ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯦ ꯁꯨꯔꯨꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯞꯄ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯐꯛꯂꯒ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯩꯗꯣꯛꯏ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯈꯤ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯦꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒꯗꯤ ꯀꯤꯝꯃꯟꯗꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯅꯒ ꯊꯣꯝꯃꯛꯏꯅꯦ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯝꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯀꯣꯏꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯒꯦ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯆꯂꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯎꯁꯨꯛ ꯌꯨꯡꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯀꯤꯟꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯆꯩꯔꯨꯡꯗ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯕꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯡꯒꯠꯈꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯔꯝꯂꯒ ꯁꯜꯂꯒ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯤꯟꯒ ꯀꯅꯥ ꯂꯨꯝꯕ ꯍꯦꯟꯒꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯐꯨꯕ ꯂꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯍꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯩꯒꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯂꯥꯝꯃꯒ ꯍꯩꯖꯤꯟꯅꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯩꯒꯜꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯂꯣꯝꯗ ꯐꯩꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒ ꯆꯂꯥꯝꯕꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯈꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒꯗꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯂꯁꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯨꯅꯥꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯃꯇꯤꯜꯗꯨ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯣꯠꯂꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯏꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯃꯤꯔꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯉꯪꯗꯅꯒ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯒꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯨꯅꯥꯜꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯁꯟꯗꯨ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒꯤ ꯁꯟꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯟ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ
Hingsabi nupidu Jalambada ngakna yengi. Jalambadu mayumda lehawri moy ahumsu hanubagi manakta leptana lakli. Haujik moy ahumna layribasi Ipu Bokul manaktani. Ipu Bokul na Hingsabi nupiduda. Karigumba ibi manahakna layram len yawba ngamba thongsi. Kairaksi saba ngamlaba nangsi laigi masa oizarabasu lai singi yaifa thongjal phangani. Taibami oina adumak hingningne taibami adumak olaga leikrani nangna oiningbado oiba ngamlani. Hingsabi nupiduna Ipu aidi hingsabi ki mapokta poklakpani taibami na yapa yadaba kiba kidaba aidi hingsabi oina aduma hingjakige. Hingsabi ekhoigisu chada nongda mutpa yade. Phare phare ado nangibu hingsabu nupaga leijabro ha. Ipu aidi naitom hingba hingsabi ni. Phare phare aikhoina nangbu kaubagi maramdi taibangmi na khangba ngamdaba matik mayai khara nangondi yari. Maram asina nangna taibangmi oina leiraga nangi hingsabi gi matik mayai do puthoklaga lairam len yawnaba thongsi sagadabani. Ai khangi madudi mamangai lamdang tuan koba atiyada pairaga leiba singjau ama nahakna malangna kairak sarga chingjau du yawnaba ka ki haiba. Haujikti chingjau adasu hingsabi noigi lepham khundafam oikredo. Chingjau adu ngasidagi chahi lising yankhai gi mamangda layamgi lepham oirami. Layam singna hena wangma mafam pamlakpudagi Swararenda yum hongkibanido. Asum tawna lai singna taibangmi aikhoibu thadokuna chakraba matung layam singna taibangmi aikhoiga unabagi tanja ase amuk pibani. Thabak asi ngamdragadi layamna taibangmi aikhoibu yam usikhraroi. Ipu Bokuldu khudombiga singlaga lai moina malemda kumtharakpa ngamlaga taibangmi aikhoina moigi manakta karigi chatpa ngamloidoriba. Hingsabi nupidu chawbaga munalgada amuk yengi. Munalga sawbagadu hadakti ipugi manakta leppadagi kiba khara phaba mali. Moi anidu hingsabiduda nokfai kasu tawsingki. Hingsabi phajabidusu moi anida rasi leba minok masa manok sili. Chawbaga munalgadu hingsabi nupiduna haifet ngawhali. Somda amuk layram lena layamdu puna phamli. Laijai sing semlamba ising laigi masa nupi laijana laining thauda. Chayol ani hairakli ning thau haujik phauba thongdubu saba haujiba zala. Aina maimit keselaga taibangmi moibu ngairakliba phanadi makuire. Maimita taisin yaksiliba singse tumbada loina kokhidrana pamubagi phamna tumlakliba phanadi kuirakle aise. Nungsit semba laigi masu nupi malangbina laijada. Aduni ita taibangmi gi kokse okhak sonba zani. Aikhoina Swararenda yum honglakpado mikup phade. Sengwa sagaliba singsisu wakhalna pamba oihaningbado hek khanbaga mitna yengbada mangda sasat thoklaklibani. Matomda sengwa saga charaklibani. Sumai tawdana taibangmi makhoisu tawba yai haibanida. Laining thongna isasa taibangmi na madu ngamlabadi moisu taibangmi oiramlaroi lai oiramlani. Tawba ngamba ngamdaba mayam ama lairibase masinasu thawai pan masingi magul leplibani. Layam singdu laining thawgi wadu taraga chummi summi haiduna mangak nomduna magi thokpa mamai singdu chungsinnaduna makhut masa hai humduna wari sanari. Laining thawna layamsa malem sembadu lakribra ha. Lai masa amana khumlei madi halaktabada upharada iningthaw nupi siam chopani. Mapadusu nupi yam chopani. Nupi somondana mapado laidagi taibangmi olaga taibangmi gi manakta lehaukribaduni. Yare noina ngangnaribisingdo taibangmi na ngangnaba wathi warem yamna mansile tumina leinaro. Ngasi si boibu miramda haifet kumthasira taibangmi na thakpa laijai singado haubanida thaktaba chahi lising yakhai hairene. Somda miramlenda hingsabidu Ipu Bokulga loinana miramlendagi lairamlenda chatpa pamba miyoi lising kaya Ipu Bokulgi leibaki khwaidagi sawba lampak amada mifam phamli. Ipu Bokulna hingsabida misu yame asuk yama misingsibu lairamlenda
ꯆꯟꯕꯨ ꯆꯟꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯏꯄꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯤꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯜꯂꯨꯗꯣꯏꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯄꯨꯗ ꯏꯄꯨ ꯂꯤꯆꯥ ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯄꯨ ꯕꯣꯀꯨꯜꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯏꯌꯦꯛꯇ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯇꯥꯛꯅꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯂꯤꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯂꯥꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟ ꯌꯧꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟ ꯌꯧꯅ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯎ ꯋꯥ ꯆꯪꯂꯣꯏ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯁꯥꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯀꯨꯝꯁꯥꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯄꯤꯅꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯍꯧꯏ ꯈꯪꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧꯗ ꯂꯝꯒꯤ ꯁꯅꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯤꯔꯝꯒꯤ ꯄꯣꯠꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯩ ꯈꯟꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯨꯝꯁꯥꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯂꯩ ꯁꯥꯠꯄ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗꯁꯨ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯊꯅꯩ ꯀꯨꯝꯁꯥꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯅꯔꯝꯂꯦ ꯅꯥꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯠꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯅꯔꯤ ꯏꯄꯨ ꯕꯣꯀꯨꯜꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯁꯛꯇꯥꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟ ꯌꯧꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯀꯠꯂꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯏꯄꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯖꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯅꯥꯄꯤ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯃꯀꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯂꯩꯇꯣꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯍꯦꯛꯄꯤꯔꯒ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯔꯨꯖꯕꯅꯣ ꯏꯁ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯜꯂꯒꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯏꯍꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯁꯣꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯃꯨꯅꯥꯜꯒꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯉꯣꯟꯖ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯨꯅꯥꯜꯅ ꯎꯏꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯐꯪꯉꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯎꯏꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯂꯧꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯟꯊꯤ ꯁꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯖꯣꯔꯣ ꯖꯣꯔꯣ ꯐꯥꯏꯊꯔꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯅ ꯂꯩꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯥꯋꯥꯡ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯄꯪꯆꯦꯟꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯥꯎꯅꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯏꯍꯦ ꯀꯞꯅꯕꯒꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯏꯄꯦꯝꯃ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯂꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯔ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯀꯔꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯂꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟ ꯇꯝꯅ ꯀꯨꯝꯁꯥꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯗꯨ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯂꯪꯈꯠꯇꯅ ꯊꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯎꯔꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ
ताइबंग मीनदी ओइरोइसे पांथोक्लिबा थबकसे ताइबंग मीगी खोंग खोंग याबो तिंखंग तुंबोंगना थिंदनबा कुमसा लei हरिबा नापी असे लाई अखोइना मालेमना थारंबनी नापी लei असे ngasidi थबक ओइना पांथोरकलेने लयमसा मसी मसक मतौ संखोनबी हिंसाबी सेमखिबा लाइदुगी मसानुपी हिंसाबीदो मागी पाइरक्की लौसिंग ओइगनी मरमदी लाई अखोइना लेरंबा अपाइबा सिंजाव अदुसु हिंसाबी सिना कुमसा लei हरिबा नापी सिगी मतिंग लुरगा खुदुम चलहौरिबनी मिरमलेंदगी लाक्पा ताइबंग मिसिंगदु लाइरमलेन यौबगा हराव मथोय कानाबे हेमंदना वानथानाबसु यावनरी कपना लाउनाबसु यावनरी लाइरमलेन यौरी सिरबसु यारे खंजबसिंग मसा मसागी मखौरी उतोमे खाइनाबसु यावनरी येंगबदा नोकनिंगबा थौदोक हाइबदुनी सोरारेंदा नेटलगा चटपा मियोय खरसु वांगमले हाइदुना मागी अनकपदा लेबा मियोयसिंगदा यालगा चटपसु यावनरी मिकी लाइकीदबसिंग सोरारेंदगी मालेमदा चोंगथगे तौबसु यावनरी मतम खरा हौख्रे मिरमलेन अमदी लाइरमलेन अनीसी सोकना समनबा याख्रे मरमदी ताइबंग मीगी होटनबा कनबा लौसिंग वांगबा अदुना मरम ओइरगा नोंगमा हिंसाबी नुपीदु इपु बोकुलगी युमदा चटलमदाई इपुगा उनरी इपु बोकुलना हिंसाबी नुपीदुदा फरे हन्नबा तौरो दुदी अदु नंगबु नंगी अपाइबा सिंजौदुदा हनगदोइरा नत्रगा सुरुंगदुदा अदुमुक लेखिदोइरा हा इपु सुरुंगदो कंसिलगा थमलिनी मरमदी सुरुंग अदुदा सनालुपा मनी मुक्ता कयाम लेरी करिगुंबा मफम अदुदा ताइबंगमी संख्रबदी मिरमलेंदा सनालुपा मनी मुक्ता मुनरकपदगी लांजाव मथोलकपा याबगी मम्मी अइना उजैबु मरम सिननी अइना सुरुंग अदुदा हिंसाबी ओइना लेरिबसे अदु ओइरगना नंग हिंसाबी ओलुरनुदना नंगोंदगी हेना कनबा माइ पाक्सनारा चलामबरा कोक पुरगा लेमिनरुदना नंगदी लेसाबीने सुहाय अइना हाइसे यानिंगदब्रो हा अदु ओइरबदी नंग हिंसाबीसु ओनिंगलरोय मी इसागीसु हाइररोय हिंसाबी नुपीदु इपु बोकुलदा नोकलगा येंगी अदुगा मागी सुरुंगलोमदा चटख्रे असमना हिंसाबी नुपीदुना लाइगा मीगा सोकना समना हलमलगा मासु सुरुंग अदुदा लेरिबा सनालुपा सिंगनु संगदुना सिजिबा फावबा लेखिरम्मी